Lamentablemente nos a perde un gran musico y un gran persona awe. Riba un dia, manera como a menciona, cu Aruba ta celebra un gran logro pa e sector turismo, un otro circunstancia ta trece hopi dolor pa nos curason. E musico, compositor y areglista Hildward Croes a muri awe na Bogota despues di un lucha contra cancer. Aunke Hildward a haña tres nominacion pa Grammy, nos no a conoce un persona mas humilde den su profesion. Hecho ta cu for di aña 1989 te cu 1997 musiconan di taya manera Wilfrido Vargas, Juan Luis Guerra y Chichi Peralta y Son Familia a mira e cualidadnan musical excelente di e graduado di Berklee College of Music. Cu nan e tabata di gira rond mundo y cu Chichi Peralta el a gana un Latin Grammy na 2001. Pero su reconocimento ta mas aya cu areglo musical. Nos ta por corda su acordeon distintivo den grupo di Betico, su interpretacion frenetico di teclado den gruponan di carnaval y festivalnan y su maestria den studio di produccion. Hildward a hasta skibi un di e jinglenan di ATV. Mas cu profesionalismo musical, esnan cu conoce Hildward mas di cerca no por keda sin ripara su sentido di humor, su respet pa hende, su desendencia den trato y hasta su deseo pa intermedia ora cu tin problema. Hildward ta bay laga nos sabe, pero nos ta celebra su bida. Un di e prome comentarionan cu nos a haya awe ta di Minister di Cultura. Mi a wordo notifica tambe cu un gran yu di tera, un amigo, un conoci hopi importante, mi ta kere un persona cu a stima e pais ki, cu a stima musica, cu tabata un embahador di Aruba den exterior, pero manera mi a bisa un hende cu ta echt stima comunidad di Aruba a bay laga nos den persona di señor Hildward Croes, un persona cu mi tabatin e honor den e ultimo lunanan pa tabatin un contacto hopi estrecho cu su persona, conoce como hende, como persona. Y mi tin cu bisa cu un siman y mei, dos siman pasa ainda riba cama na Dòkter Horacio Hospital cu hopi doló den su curpa y pasando den tur e dificultadnan cu e tabata pasando, ta yama mi na oficina y ta bisa mi, Bo sa Minister, tur loke nos a papia sigui bringa pa nos musiconan. El a inicia musica como un organisacion den su carera como musico tambe, mustrando cu un persona asina no ta un persona Con cu ta un persona cu cu tur e dolor den un cama tabata take care, ainda tabata boga pa sigui haci su trabou, sigui haci loke mas ta stima. Mi lo keda record'é e gai cu semper ta smile, e gai cu ki ora tabata por tabata lanta un duim, ta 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 mustra un alegria hasta ora e ta den stress, hasta ora e ta den tristesa. Hildor Croes, un Musico cu a stima Aruba, Aruba a stim'ele, manera cu internacionalmente ta conoci como e Principe Bailaga Nos. Y mi ke desea como Minister di Cultura tambe, pero tambe como un conocir hopi cerca di Hildward mes en persona, na su rumannan, Aldrich y otronan tur cu mi tin contacto cu nan. Desea nan hopi forsa, na su mama, na su tata, na henter famia, na tur e amigonan cu ta bay ta masha hopi mes cu lo ke despidi naturalmente di Hildward pa den e momentonan dificil aki nos pensa cu su alma ta descansa den brasa di Señor y cu naturalmente e ta wordo poni ariba e trono di e principe cu nos a conocele como semper aki nan. Hildward ta bai laga nos na edad di 52 aña, ta laga atras su yu homber Angelo Kock y dos yu muhe, Helian y Natusha. Nos palabranan di profundo pesame na henter famia di Hildward Croes.